Yes, Jesus, you are good and you're faithful. Simarhanga bwa Sunday rizoba kandi Sunday yo kubanza omukwezi okwa mwenda 2025. Nebiro mushanju byokwezi kwa mwenda 2025 kandi of course twatandukanye cyeshongore cyane orakiri kugira ngo oyine kusimarhanga simarhanga abo mwisogoyi simarhanga no buharabe hine biri kukora abanisam no manyana hariho butemba hariho akashuma hariho akatemba hariho akashuma but simarhanga bucunce cy'umwisiyo simarhanga habucori simarhanga habukorusha simarhanga abo kuba wotamusemere I am telling you no bano muri yazamanya program ni Indian Simanta of course netishibwa habachi by Development Sako kandi namba zesimwe zari ha screen in case you want to know more about them. Niko tijatitiyo nechigambo chizoberi kandi of course tune Reverend Father Sas Siriri ahabwa cyane parish twenda kunda mnonga habo mukama kumureta kurungi kandi nsiriza tumwakire atwakureho nabanyuma tugomizemo. Father twakushamira. Mwebare mnongo mutebereza kanisa wa program inyakira buri omwe harone yitwe program eji webare kubane yitwe nyisabangu turikize kurungi tutega amatugeitu tore kigambo cya mukama ayongere kutereza amane no kutumurikira no kutereza obwenge bwe okuturature omunseji yabare mnonga Father noza kutwara umushara nabanyuma ututware hacweka cyuko tugambire ekigambo cyerizo omuzina lya patiri nerya mwana nerya mutumuru kwera kamanyamahanga omurungi tukusimire cyoncho cy'amagara yebari kubusesa turi yabahurire ntukusaba amana gawe ntukusaba ubuhabuzi bwawe n'ubwenge bukomoka ahariwe koko turahurira mu kigambo cyawe Solomon akasaba ubwenge bwo kwebembera abantu wewe nkakata kubasa ubwenge bwe bwabutakuwemarira yamanyangu yakwegamira yakusaba ubwenge bukomoka hariwe noza kumwebembera ayibembere kurunja abantu abo wamukwasize nito muri akakire ntukusaba ubwenge utereza ubwenge uturayizo nese kwebembera abantu bawe omakageitu ahamirimo yeitu nabyone biturukora rero nse gitugiture mukurunje nk'abana bawe rero nyensya tube niwe umwanya gurukwera ibyo natwabisaba tubare muri Yesu Kristo mukama witu Amen. Mwe ninza kusaba utusomere kigambo cya mukama. Ekigambo cya mukama nikirgo mu kitabo cy'obwenje kandi ntushoma eshura ya mwenda akanyerinza kushoma ke 13 mpaka haki 18. Mbwenu ni muntu ki obasa kumanya inama za Ruhanga nari noha obasa kucenga ebi mukama yenda manya ebyabantu batekateka tibibura mukubanganisa nebitwenda kukora osha utinibija kurema ahabo kuba mubiri ogujunda gumbandamira umutima gw'amagara neri ihema ryitaka riremerera umutima gw'ebitekateko bingi kuturabe nitugumirwa kurengerera ebiryo munsi nebituri hihi tukabizora ahabo kwehenenga mbwenu noha oracondorize ebiryo mu iguru nohora manyire enama zawe iwe utamuhira ubwenge kandi utamwehorerize mutima wawe urukwera kurwo mu iguru uko nuko emigendere y'abari umunsi yashemeziwe abantu bakegesibwa ebiri kugwisa je bakarukorwa batyo ubwenge kigambo cya Ruhanga Yebare mwana Kathurre amakuru marungi ga Yesu Kristo ngo gahandicurerwa kama benimwe amakuru marungi ga Yesu Kristo ngo gahandicurerwa ebimbiro bingi by'abantu bikakoratara Yesu na agenda yahinduka yabagira ato muntu wena uyiza hindi atagirise na nyina atangirise na nyina omukazi we n'abana binise n'abanyanya
nangwa n'amagara ge tabasa kuba mutendekwa wanje. Wena otekora omusaraba gwe akankuratira tabasa kuba mutendekwa wanje. Noho muri imwe owakwenda kwombeka omunara atabanze kusitama akabarira yabayine ebirikuguheza. Kuyakuba atagizira atyo yayombeka omusingi bwanyuma yasanga atarikubasa kuheza ogwo murumo, abareebi bakatandika kumusekyerera bate ekisiiza kikatandika kwombeka kyarimwa kuheza. Nari numugabe ki owakuhurra kuteera ondi mugabe atabanze kusitama akareba yabawe n'engabo ze 10 bakubasa kurwanisa owo obukumi 2 oyizire kwerwanaho. Kuyakureba atarikubasa akatuma hari ogwo mugabe akirahare kumubuuza eki yakumuhongera ngo bagarukane. Nimwe nuko kiri kityo, tariho n'omwe orikubasa kuba mutendeko wanje atasigiraho byona ebyatungire. Amakuru marungi ga Kristo. Mutahi wanje arine itwe omuri akakeire ninsemerwa kuba niwe. We bari kuba nanye omukubagana kigambo kya Mukama omwisomo lyo kubanza twahurire ndyandirwa mu kitabo ky'obwenje. Solomoni yaba nayehanuza ahamana ga Mukama abwo busoborozi bwe n'obwenje obukomoka hariwe. Solomoni yatumurikira ngwitwe miteekateekere yitu na plani zitu n'obwenje bwitu obwense kiine yuburukoma omwe ebiturikuteekateeka nibibasa kuba biteezire, omwe biturikuteekateeka kandi tukahendera tukozire biba bitebembirwe maani ga mutima orikwera biturigiramu oburemezi birigiramu n'abataahi baitu oburemezi omwe tuhabagira. Konka obwenje bwitu n'oburabe bwine eiburukoma omwe ntuhabagira ngu tukumanya plani ya Ruhanga n'emiteekateekere ye. Konka hiine Ruhanga yatwibiizeho akatumanyisa plani yatwiniire. Ekyo ntukisimira Mukama kandi ntukisanga omu kitabo kya Yeremiya omutwe gwa 29 omusororongo gwa 11 nahagira hati nyakubaho nagira ati nyawe nimanya enama ezinabacumire ez'oburungi zitari z'obibi obwo mbarindiriire ebirungi ebimutuura mwinire amasiko kutunga omu biro byanyu ebiriisa. Mwine tata korubo ryaho kebuuzo Ruhanga nanteekateekera ki plani za Ruhanga niziiha ansa twagihurra. Ruhanga takakuplaningiraga ekintu kibi, Ruhanga takamplaningiraga ekintu kibi. Enama ya Ruhanga tekabagambi ahariwe ekyarikusaba n'okuhurra iraka rye. Nambwe ni warine itwe yenda kuhereza amasiko yenda kuhamiza ngo Ruhanga arine iwe oryo mu mikono ye kandi plani yakwiniire nunungi tiyo kwerekereza neyo kuhereza amagara neyo kuhereza obusinge neyo kurinda iwe kyarikusaba oyeteeke omu mikono ye. Akatanga yatuhereza obwenje yatuteeka omu nsomu. Konko bwiro bwingi nk'oku natandika ningamba enama eziturikucuma plani eziturikukora choices eziturikukora omwe ntutiisuka aha bubangizi bwa Mukama. Choices eziturikukora omwe nziba zegamiire factors nyingi. Hariho ebintu ebikutureetera twacwamu encwama eziturikucwamu tukahendera tukozire ebintu ebitukozire. Eyokubanza ni emotions. Hariho omuntu we kwakusemererwa hariho akukora ebibi yahiza kugira ata kusemererwa atabandize kuteekateeka atabandize kwebuuza ekyekyo kinaza kukora
nkizwana na plan ya Ruhanga Ruhanga naza kuchikunda Ruhanga naza kukisemererwama we kware yasemerwa hasahejo ibyo kuteka kukora ikikire nibirugo mu mutwe ahindera akozere kibi kandi haro n'ubumwa akusemerwa akakora birungi hariho akugire kinaga ibyo kuteka icyo kinaza gukora ntakorwa muki ibyo bikamurwa mu mutwe bukwari hagire kinaga kiyateka gukora ni cyeco kwari yateka kwita umuntu esahejo ntagerata namwita kwari yateka kutera umuntu ori esahejo namutera ori kwari yateka kugarukamu ogwo yamusobeza kubi esahejo amugarukamu kubi tiyabanza kuteka yes nagire kinaga nanka yasombeza hine kitagenda kurungi konka kunda amutera ori kiza kusemeza Ruhanga kunda amwite nkizwana na plan ya Ruhanga kaso Ruhanga kayatuzubiro kwita kayatangiro kundana kayatangire ngo munso mutugituremu tusasirane isara yatatito umigurukana itwegeso kusasirana kaso kuwamwita kuwamutera ori kuwamugarakamu ebigambo bibi kandi Ruhanga yakuhangire na munonga umwe kubantu batiza tuyigura kanwa ko mwana tukahasirra ngo bigambe birarugemu bebiri birungi kere ayezubwe kaskore wabatizibwe ukahasurwa kanwa kawe kakigurwa ngo gambe bigambe birungi bikwisa mukame kitinwa aha bwenki noyogaho umuka gambe ibigambe bitashemire ibiracu mutuma gwa mutahi wawe ibirahendeka yawe ibirahenda umwana wawe ibirahende n'abantu abarukora nabo izo nizo plan zito mwezi turukora n'encho mwezi turukora izegamira emotions izindi ni economic factors ariho umuntu wo kwakubure sente urunda ko buntu kagira kata kabura na wambugana no manyota hat nankogwe akasente tukagizire kata omunzaho tukarum aba hostile agwisakagwe nabeka agerata bamusobera naho baryaho yes tinyine sente isaheje ndukubi konkaje manyisangwa ko buntu kakurugemo wabenyamiswa arakufune sente nabose kamuchwa abandi pe atobunyine sente tinkwenda kumanya bagizire bata abamperire nango mutwaza entwaza etari yo buntu plane zite ziturukora na choices ziturukora nzubaze umubwiro bwinji nzubasegamire factors zindi izitari mu Ruhanga and izo factor ni environment umwe n'abantu abiturukutura nabo bantu bitu ngambira munwanu wawe ninza kugambira icyo gizirota ecori munwanu wanje kware yagambe eki nabwo ecyo nintekwa kugeranta nintekwa kuchikora kuba munwanu wanje yagerata yagamba ona si worakuratira buri kintu cyone cy'umunwanu wawe yagerata yakugambira munwanu wanje kware yanje ngo tuzo mu club rekanze nkahi nzo mu club munwanu wanje kware yaje ngo tukore eki obakikiro obakigwire kunga munwanu wanje yagerata yakigamba factors izo n'ubuzezo roho konka tumanye obwiro bwinji tugume teke icyo Ruhanga kugerata harkwenda tubene icyo twakora kandi ko twahurira mu makuru marunjo kuratira irakari ya Ruhanga hari mu costs arebyo raye sase nubore nobureba ngo asahejo n'ubirungi no byetaga konka hari ibyo raye sase ukateka ngahi ukateka harubazu ahabwo bukama bwa Ruhanga izindi ndizo factor and culture zito mwe culture yitu twine briefs ABCD konka umwe Ruhanga katuhereza ubwenge tuburi kintu cyone kiri mu culture zito kugira ngo umwe nikizwana n'ibya Ruhanga ninga n'ikirungi iwe nko muntu Ruhanga yahangira akateka mu bwenge nangwa osomereho konko kahendera iki kiri mu culture yitinka atana na culture yitu konko bwaza kuchikora yes kiri mu culture yawe kishikire nkizwana n'ubwa Ruhanga so tugume twebuze ebyo inchomuzo neza turaze gukora choices turaze gukora tugume twebuze kibuze kinaza gukora kinaza kugamba cyegamire n'ikirahanga rukwenda ubu niwe turakore ebinte biri byo
tukatura kurungi omu nsomu n'abatahi bitu na n'omu maka gaitu n'aha mirimo yaitu rero inyensya tukatura na Ruhanga. Rero omu makuru marungi Kristo nahatwereka ngu twaza aho kuba twari abantu bingi ngu nibamukuratira babamukuratire ingira babiine ensonga zitari zimwe na zimwe. Hariho omwe abarebere yaheza kukora ekyo kutangaza kyo kuhindura ebyenyanza n'emigaati ebyokurya bakarya bakiiguta hariho abamukuratira aha bwekyo. Omwe hariho ababiire bamukuratira kuza Yeruzalemu ahabw'okukizibwa ahabwo kutangaza ebyabiire nagira ata ebyabiire nakora okukizibwa konka kundi aze yankiza ebindi otagirota aha utambuza konka yatuhabura imwe bariyo nimunkuratira nimumanya okunkuratira ko harimu costs nomangu hiine ebintu ebyosemereire kweyihaho kwesasa ukabona kunkuratira ati wena ayaza kunkuratira ayanja abaziire be ise na nyina banyanya barumuna ayeyoje rero abona aheka omusaraba gwa agira ata ankuratire mwene wahurira ngo uyange omuziire wawe nyokosho n'abanyabuzare bawe ukuratire Yesu nubasa kugira utubona si Yesu kandi ekyo nyange omuziire wanje nyange bine mawe nyesigiseho ebyensi nkukuratire konka twizuke ngu omu kiragiro kya kana Ruhanga wenka niwe yatwire ekiragiro ekyo kyokukunda abaziire bitu kandi Ruhanga atakayihakanisa konka Kristo kyakugezaho kutwegyesa hariho ebintu ebimwe by'abanwani bitu eby'abanyabuzare bitu omwe ebibaratuteekemu ebitutasemeye kuteekaho amagira ki amiiso kugira tata yagamba mama yagamba munyanyazi yagamba konko katiina mwine mawe byagamba nantakikozere n'obukyakuba kiri kibi ohenda orugizi rota okikozere kuba mwine mawe yagira ata yagamba ninga omuziire wanje omwe yagamba Yesu natwegyesa kuhurira kukuratira ekyo Ruhanga arikwenda okukira ebyabatahi bitu ebibakugira bata ebibakutugambira na munonga byabutakuzwana n'iraka ryoha ebyo tubireke oba mwine nyoko mwine so yenda kwanga agira ata akwanga konka wanoreba ngo ekyo kukora nikizwana n'ebiruhanga kugira ata arikwenda so nenda tugire ebintu ebitwayeyihaho twaza kumukuratira omunsi y'abariisa harimu ekigambo kibakweta okusigirira ente nungi omu bariisa egira amahembe garikwera wasanga ente etegize kurungi ine amahembe gayo gorikwera kurungi ekukire gye eyine ibara rirungi eri bihogo egyo neeba eri ente nungi konka okusigirira n'okusanga ente neyera amahembe konka erimu emiranga erikugireeta omu mahembe harimu emiranga erikugireeta erikwiragura amahembe gona tigakugira gata tigakwerera kimwe nigeera konka hagati harimu emigira ki emiranga na nitwe omu magara gaitu omwe gwokwikiriza twinemu ekintu ky'okusigirira okabatizibwa wayera konka omwe oyinemu emigira ki emiranga osigiriire toyezire wena konka kore wasaziremu kwera emiranga egyo ufaki nayo habwenki emiranga egyo eri omu magara gawe korende kwera ogirota oyere ente egyo tekundwa gye nobwere neyera amahembe konka garimu emigira ki emiranga kore wasaramu kwera girota emiranga egyo ogyeyemu obu nabiire ninsoma yine isomero eri twabiire nituza kuhayana naryo omu mpaka z'okwiruka mbwenu obwire kubwahikire tukantuhurira hari omwana bakamba mweta Mugema obwire bwahika izooba ryahika biza harore enduru nesekyerera Mugema twamureba twamanga ebitu byagira bita byawa ako bakaruranga n'omukwiruka kota mukoratara mbwenu obwire buhika
begaranzura mu kisaye Efurembe bagira bata bagitera oryo misono n'umugema asindu hiruka mugema ngo bwayiruka akazuhire mpare bakambaza yita hurutu ekerumu akakoba kachi kegari mwene ko yirikire kuyabere yashikanga rwagati asigira abandi batahibe munonga urukoba rwagira ruta rwagutuka ko rwagutukire impare yagireta yaragara mugihe matinku yirikiraho impare agirata ayina mahansi kuza kugizwara kuza atandika kugikwata Roma process ejo yo kuza kuyina mahansi kuzwara ejo mpare no kugifungiza abiyabira sigire bagira bata bamarabaho bihiruka biruka ngamugema nawe ahamisariza eza wano yiruka notekwa kwezo nsemiconeji ebiri oyiruka kurungi ofuna mani konka we mugema umukono gundo bamba gumagutire nkahi mpare aho kuburuko baruka rwageze ruta rwacwekere omukwate jompare no kwezo nuso mukono gumwe amanu go kwiruka gagera gata gacendera batahibe bamusiga mbwene timu yitu mugema dekurengera shi dekurempare mugema gerata ayanga mugema baga biruka bamboyetorora bamuyetorere mirunde satkonka yangisereza aguma kwasirengera chi mugema rekurempare mugema tina kurengera shi empare konka kwabira ntabarakire kace yamanya ngo yaza kusingo nkabagira ngo aramugambire kurra namuntu wanu we nanka bo yagamba mugema empare nako gerata yanza kugirekura wena mugambira atere kure empare ibintu byabiri yo kusoba bigire bita bisobe mugema empare gerata yiruka mugema atandikiraho arabaho kubanza wa kabiri wa kasato wa kanu wa katano Enfembe ko yagire kugamba mugema yiza ryo wachi abo kuba kari kurengera ki impare kama nakunda nitwe bine tata hine impare tuseme kurekura twantwenda kuba basinguzi ombuka magoha baranga eza mukorekure impare umwe aramukosti hine cyo ragerota hine kirakwike hine cyo raferwe konka ekeje cyo raferwe tukwingana no bukama bwoha baranga bigema kare kurempare umwe yaswaramu konka yahindira agizrata ariho kubanza tokaba niwe hine cyo mpare yo pasere yo hamireho iyo takwenda kugirota kurekura togire kura tohuririra karyara hanga nayohoreza abantu be abarukuraberamu kukugambira umwe ngo gere kinte cyo wagirota icyo warekura mugema hino yahurikizo yamugambire konka akahurira kirume buryo empara kagirata rahanga hino abantu abakohoreza bakakugambira dekore gimpare dekore kikintu utahumbuka amaboha bahurikize naso ko bari umukazi wawe amahine nkakaza koremireho kwasire to kwenda kugirota to kwenda karekura umukazi wa nga dekora kaze utahumbuka amaboha muhurre akazogirota okareke naso ko umusiza wawe atwire nakugambira rekura kaze akazigirota muhurre akazokareke utahumbuka amaboha baranga nobasa kuba nozo mbafumu nobasa kuba nozo mbachwezi nobasa kuba uri umusinzi nobasa kuba uri ntongane iwo umurimo gwo mukuru no gutongana nobasa batahi bawo businge umweni iwe nicyo kintu icyo semeye kugirota kurekura ukakura troha ukakuratira Kristo tukabasa guma twinejo mize tamira harye tamire bitarkwera tukateka ngo tukuratiroha tukuratire Kristo nteka kweyoga teka kugira ibintu bimwe ebitwagira ta ebitwaye ihaho
tukakuratira Kristo akatweza akatasya ombukama waranga. Rero ngo kutwahurira Kristo nawe natwegesa nabwo twaza kumukuratira nteko planninga kurungi yatwereze cyo kureberaho cyo muntu akuza kombeka enzu utakatandikire kombeka enzu banzo baririre umanye ngu egenze yuwaza kutandika oyine ebikwato ebirakoreki ebiragiheze kitarye cyo ngo noza kutera umusinge ebyetago ninga materials usange zagira zitakumara inzu ibure kwa abamba kureba bagire bata bakusekere kiza kikepanga obwo batuzubwa ukatera umusinge wo kutahomboka umusinge ogwo noza kwogaho oyombeke bisika osakare inzu gitahimo ninga kakoma umusinge utubatuzubwa icyo batandikire twagira twacimara reka teze icyo twagize reka twatandikire reka turwane reka tugeze tubarije n'ibintu cyo birkwetagwa kweze enzu yiwatandikire kombeka kutasumbuka amabwoha barahanga ubwo batahiremo ubwo batuzubwa rero obikoratere obikore icyo nacyo tuzwana no magara gitu genseje muri kintu cyo cyo kora banzo girota planingera ikore waza kutandike kaji planingere kore waza kubaza isomero watandika tamu nibana mwe mu cyumuro watandika tamu waji planingerota nonda kubo hakangahi nonda kuskowaringota subject x okutandika isomero tamu otine plan no saru ibintu bitari ebitaru plan kutandika business etaru plan omwetere kugenda kurungi mureke tu planning kurungi undi byarahanga nani byensi eseji nubwo turakisemera abanyankore mbagira ngo inenku nwarye bihire wenda kurya karungi noteka kugirota ukaterekansa za rero ukakashika nonda kurya bihire konga toyinengerachi toyinenku zo kubiteka ate bihiro rabiryota nonde birungi nonde zunungi nonde kanungi nonde motoka nungi omwe nonda kusomesa abana so ntwetaga planninga iki cyo kwenda kushika ku planningire tinara planningire ngwizo ichumurra kuzune usango gizrota oryine tukaza twizi cyumya mutayi wabuti atije ngo watahirwa nke enyamiso sarizi asahejo nk'icyo nshaka kutahirra esahejo kirakuzune n'icyumuriyo gizrota ryoyine nubwo magaragi tugenseje oyetebekaniso tano machumu chagoyine agabwa kwasa kwezo nsa hagira ho bwetaje bwagirota obwagira government ntugitega etkorre haraho government ebintu byitaragereta ibyo tarakora ndiko kwepraningira hangana bakagirata akongera ngo bacweze nzuna nagawo gizrota otiro tureke kusigera benda kwira tugireta kwere egemeranga tugireta tugeyehemu sanga umuntu aryo murokore aryo wisemwe konko sanga inemeranga umutumagwe umukayokwe ine byarukora bitakuzwana noha narahanga kunda abo murokore mbo murokore kunda abo mu Kristo mbo mu Kristo okwetwa mu Kristo ine binte byoraye sase okakuratara Kristo nasigara nimbendeza emigisa ya nyamahanga mukama barinde mukama bebembere kandi umanye ngu ename y'irhanga akuyinire nenungi munonga neyo kuretera obusinge neyo kuretera amagara neyo kuretera okunanuka yuguma mu mikono ye okorecho irhanga kunda obusinguzi n'obwawe mukama agume nimwe mwene katwechereze nkutengera umugisha mukama bene iwe tanga umusobozi wabyo nakuhereza umugisha patiri na mwana na mutumwa rukwera
mukama agumeniwe. Nibakumeniwe. Thank you so much, Father. Kandi of course nyenda kusima iwe owatandika nitwe Chikechi kandi chayibembera Reverend Father Sasi Sireri ahawa Chani Parish. Twenda kunda ba Chani Parish mwe bari kutukundira Father Sasi kandi ni mwe bari kunda TV West mukakunda na program ya Msimanta. Yatora kuri ndo mchediso cheri izoba kandi ni mpamyango watambara nitwe shwari hine change chuwayigamu ukora tira Kristo ukora tira hanga hariho ibyo kwesasiza hariho ibyo rukureka ukeraje ukamukorata n'umutima gwawe ubwona n'ubwenge bwawe ubwona n'ebyawe byona ukabona kumukorata uryo muntu yezire uryo muntu tebekine nikunda kubazira ngo omuntu wikirize Yesu kujuna magaraje nayaba natambura no muri mitamburire nayanagamba no muri mugambere nayaba natungana kaza munorebe mitunganire takatungana ko umuntu utari kumanya Yesu Kristo ninga shotarikirize Yesu kujuna magaraje. Nimbakunda program ni ya Msimanta kandi of course tuyikirize tumureho netugaruka.